Governu iha inisiativa hodi kria Komisaun Reguladora Arte Marsiais, sai entidade administrasaun direta Estadu, ho autonomia téknika. Kuarta-feira, loron 17, fulan Outubru, tinan 2023, governu analiza ona inisiativa hodi kria Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM, sai entidade administrasaun direta Estadu, ho autonomia téknika. Inisiativa ne'e aprezenta husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, iha Palásiu Governu Dili. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós delibera kona-ba toleránsia de pontu iha loron 27, fulan Outubru, ba funsionáriu ajente no traballadór administrasaun direta Estadu, tantu sentrál ka deskonsentradu sira, no mós organizmu administrasaun indireta Estadu nian, hodi fasilita partisipasaun populasaun nian iha eleisoens ba lideransa komunitária. Governu mós delibera atu autoriza loke prosedimentu aprovizionamentu nian ho karáter urjénsia, hodi hola mina ba sentrál elétrika Betano ba fulan 6, atu garante funsionamentu sentrál elétrika no fornesimentu enerjia. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.